Da stanem ja ispod dole, a vi skačete. Može. Kakva je dosta? Ravan. Tačno preko njega, brate, skoči ovdje. Može na tebe da se... Ovdje, pravo idi tu. To, ajde. Todore, brate, ja sljedeći skače, ti snimaš, ajde. Ajde preko njega. Slobodno, brate mili. Skoči. 100 eura snimak ovaj. Ajde. Op. Dobro je. Bravo. Eno ga dole. Koju vi Zrenjanin imate ludu krv, gari. Ali spusti kolena, na doskoku spusti kolena. Ja vidi ovaj ovdje. Nemoj ti mali, nemoj Kolja, nemoj. Ti pripremiš se na dosku. Nemoj, dole je ravno, nezgodno je baš. Da ne bi nogom udriva. Ali iš ovdje gdje smo mi zalomili. Ovdje je loš doskok bio kad je bolje oko nagib. Onda ne osjećaš taj udarac. Ajmo. Samo voziš. Ali ovo je malo problem. Ajmo vamo ponovo desno. Bravo. Na desno. Stano, onaj skok. Jedan shift, je to pravo, pravo. Skoči. Hop. Jesi vidio? Samo onaj skok je, ali doskok ravan, pa se nabiješ naš malo. Daj zvuci me! To. A sve pa dole. Ovih. Ovdje ima, brate, 50 ovih. A ja vidim tamo. Idem desno. Na one velike? Koji? Ona je dole. Da. Tu pravo od njih. A?
Oh. Pazi, pazi, tu ima grana. Čekaj, polako, polako, napravite nešto. Ajde, sečem. Ajde. Au. Kako dobro.